Os ydych chi'n sâl neu wedi'ch hynafu, mae sawl ffordd o gael mynediad at y gwasanaeth iechyd. Mae'n haws cael gofal, cymorth a chyngor am gyflwr iechyd hen neu newydd, heb orfod gadael eich cartref na'r gwaith. I ddechrau cael y gofal cywir yn y lle cywir y tro cyntaf, ewch i llyw.cymru/helpu ni helpu chi, chi sy'n dechrau'r daith at fod yn iach.